Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yung aming papagayam, inta ibasa ti Proverbio 21, versikulo 13. No di mo ipangag ti asog, dagiti napanglaw, saan kantumot ang maipangag, inton sika ti umawag. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan samat ngay may jay pobre akatalak ti rancho. Diyay laang katalak iti talon ti imay, jagnagan iti Jose. Kat, kanya ti may atadamag ngayon sang bay na. Napintas ka no, ti rupwat nagiti mula da apagay. Rumpag lag. Ikatak ijay taltalon. Kasangarod ti imbagak kadakwada. No asino ti saan anapintas ti trabaho na, maikat tapno saan asayang ti daga agamgamulwanda. Rumpag lag. Kasta ti paganuruta kadagiti sanikwa. No sana napintas ti apid na. Pagtalawag ida iti daga. Ni, lakay. Apay kasla mariribukan ka naggapoy jay talon. Ay, at damang rugi asakit ti pagay bagat. Masapol nga isprayan iti pestisidyo. Tapno saan na maperdi. Ay na, masapol nga rod amang remedyo ka iti paggatang mo iti pestisidyo. Kapilitan akas tabagat. Amangan pa'y kit din no ikatanda tayo. Naulpit pa'y mat nga rod ti amo tayo. Awan ti konsiderasyon na. Ay, nasa umon lakay. Basit la adida magustuhan. Kasla saan atao ti kasasaoda. Day tangarod kat, bagat. Sapay agkasapulan di anak ta iti kwarta iti pagadalan. Mbay ang bagat. Tamang remedyo ak iti kwarta. Barang adda maremedyo ak Sapay mabayag pa iti apit. Anya tinasaya tadamag nga isang bay mo, Jose. Awan tinasaya at nga isang bay ko. No awan, di mo dadailan ti aldaw ko. Pangaasiw ko ma. Masakit nga min ti anak ko. Kat masapol nga ipan mi iti ospital. Awan ti mabalin mi apagpatulungan. Katapaya dito ingay. Saan mo't nga ospital to'y mansyon ko? Agpagpakaasi ak. Uray ibawas yun to iti ibingay ko iti apit. Pasiguradom nga damayat nga apit mo. Masiguradok dayta. Tanapintas mo tirubuat da. Kahit nadangay bagyo, kasanon. Pangalami ti pagbayad mo. Ala, agawid kan. Di ka kat manaktak. Lakay, adda ka din na iremedyo. Ay na, agur-igur ti anak ta. Awan na talaga bagat. Ay, talaga nga awanan puso dagiti amo tayo. Una yan, di da kalakit pinautangan nun. Awan pa'y asid ah. Malabagat. Inaklaangan mangala ka dagiti bulbulong ang makaagas. Sige lakay. Maulawak. Sakit pa iti ulo. Mabiit lang ang anak ko, talabaran ka. Ay nakastaunay nga minti baram. Mabayag ka din ni tatang pinapanan na. Saan anak ko? Madamdamalaang adanday jay. Ala, talabaran ka. Pangururayan takin ni tatang mo. Inikam ka di jay umay umututang. Nambara huma. No saan nga makabayad? Sayang ti kwarta. Ay, dagitamat amarigrigat. No adda ka sa pulanda, da tao latta ti pagkamangan da. Apay, adda ka di impadulin da kwarta, tapno adda umay daalaan. Sumat. Awan ti impabulsada ka data. Jay bukod da abulsa ti pagkautan da. Apay ngay asyak. Dayta no adda bulsada. No awan ngay, anya ngay ti pangibulsaan da. Awan nga agpaysa. Kat, anya ngay. Awan na ti makaut da. Nanang, mabisinak. Anya ti makan? Ay na, imbaglakit din tamarik namon tibisin mo anak ko. Kaya't nasawan,
Imimbagan. Wan nanang, saan ako na maululaw? Kan saanan ana sakit ti ulo? Agyaman tayo iti Diyos, anak ko. Tadi na tayo binaybayan. Amo yun nanang, idagsak sakita. Kinid daw ko kani Apo Diyos apagimbagan nak. Tainton dumakilak, agbalinak to a doktor. Kat agasak to dagiti marigrigat. Wan, anak ko. Iso nga agadal ka na imbagwan. Wan nanang, ikagumaak. Tanalaingak mo't iji pagadalan. Nanang, malagip yu ka di imbagak idi, nga agbalinak to a doktor? Wan, anak ko. Kat natungpal day tanga arapaap mo. Kat gapo day ta iti scholarship, nanang. Nagunod ko day tanga arapaap ko. Kat ita, pagserbya kon dagiti marigrigat apada tayo. Ay na, anak ko. Imbaglakit din tada timulong iti panagadal mo. Iso nakaturpos ka. Wan nanang, awan ti imposible. No lakit di ta nasaet ka, kan agtalag ka iti Apo. Abuyugan tinasayaat nga aramid. Sara, ayan mo. Iawat mo man dyan sa rukod. Tamarigatan ak amang gawat. Ay, uray siyakmat. Marigatan ak matabang na. Ikarigata mo nagawatan na. Ay, pimanaw tumot nga amin akatulong ta. Di mo ni palagip. Dahil dyan amamirmiraot. Tinangtangdanan tayo da. Ita, pinanawan dataan. Ay, kasano? Kat pinakulam tumot iti sarukod mo dyan na udi akatulong. Iso apimanaw. Ay, punta dahi jay. Adda tultulang na. Ay, uray adatultulang na. Taadda maibaon. Ngam, jay awan apulos akas ita. Di mo isa kay no kaya't mo yung kapagsublyan. Inaramid ko na. Ngam didan kayat tiyag serbi ka data. Imbaga dakit din. Nga ibaon ta ka no ti kwartata. Salbag dagita mamirmiraot. Ideawan ka nanda. Dataaw tinagtrabahuan da. Day takarod kat. Imbagak mo't kadakwada day ta. Ngam amom no anya ti insungbat da. Anya, No awan da ka no ang nagtrabaho. Saan ta ka no abimak nang tawan ng sukay iti dagata. kasta timbaga da. Wan. Ay, katita. Dudwa talaangan dito'y nagdakkel a mansyon ta. Di tamot madalusan, tas antamot akabailan. Sapay na sakit matan, dagiti tumang ko. Ay, kastoy tamatan. Saan ta na makabaal? Ultimo sa rukod. Jak pa'y magawatan. Ay na, unay matan ang nagtigsa da ito'y abagyo. Wan nga rod lakay. Imbaglakit din, tanakaumay tayo dito'y evacuation center. Sakbay ang naglayos kan nadadaal ti kalsada gapu iti landslide. Sige kakabsat, ilasin tayo dagiti adamari creek nana. Tapno saan tayo nga agiinalis. Siyak ti makamo kadakwada. Sana bale, adaagas tayo anaalak, sakbay daytoy abagyo. Sapay, ado ti ubing nga agurigor kan aguyak. Umanay ka di da itaagas, anak ko. Umanay mo't siguro daytoy yan nana. Naggapoy ti gobyerno para iti barangay tayo daytoy. Nairana na alak, sakbay ang nagbagyo. Ay, imbaglakit din. Ay, sige kakabsat. Adamat na iti rasyon. Iluto tayo. Ay, nalpas lang arudan di bagyo. Di pa'y lagsardan mo ti todo. Awanan ti groceries ka na amin amakaan amabalin nga iluto. Apay, awanan ti mabalin ngay paunag dita makan. Awan nga rudan. Awan mo't ti mabalin ang maibaon nga adiipan. Ha,
tumot ti tudo na. Nangato pa'y latidan o biti aglaw-law. Awan lat mabalik nga pagpaarayatan na naya. Awan nga ron ti makitak. Napandan sabot amin ang ije evacuation center. Ay, datalaag nga ron ti awan ni Jay. Tamo dadakkel ti balay ta. Ket saan maabot ti layos. Oray saan tama na Diyos, taawan mo't makantaan. Oh, Mapadasan ta itan di agkiraos ti buksit na. kastoy gayam ti mabisinan. Ay na, uray kumporme kuman, o da mabalin nga'y paunag. Agkakapsuta kon. Alaubing, agtugaw kayo. Urayin nyo ti lugaw nga ibunong me. Sana bale, taado. Mabunungan kayo amin. Awan ti mabisinan. Makapangan tayo amin. Sige. Wala tayo ka na. Ado tayo nga dito evacuation center. Dala ang Don Juan kan ti asawa na ti awan. Kasano nga umayda, kat saan mat amadanon ti layos ti balayda. Agpaiso day ta kunayo nanang. Saan da masapol ti tulong tayo, tadaamin ang kadakwada. Sigurado nga ado ti nakapumpen nga abastuda. Sigurado day ta anak ko. Saan da ang mabisinan? Kat da tayo, imbaglakit din ta adda rasyon nga ititid da. Saan tayo amarigatan? Adda pa'y agas para kadagiti masakit. Wan nanang, iso asaan tayo amarigatan apulos. Ay, apay, agan-anukan. Di kamot patagtagariditan. Sinak, agkakapsuta kon. Mabisinak. Agpaarayat ka na. Awan mo't nga ron ti makita ka tao. Kanag nga to pa'y laang ti danom iti kalsada. At data dito'y may kaduakad sa aran ti mansyon. Kat saan ta pa'y amabalin ti umulog. Matayak garudan na. Diyak maibturan ng tibisin kan rigat ko. Ay na, di na tamot gayang matulungan ti kwartata. Iti tiyempo ti rigat. Padasan ti tumanaw iti tawa. Baragad na bayran na alumabas. Kat umawat ka iti urayan niya amabalinta nga ipaunag. Kanayo na katumanaw ka nagparayat. Ngam awan mo ti makagnog iti pa nagpaparayat ko. Baknang ta. Ang matay tayo ti bisin. Anyamutan. Nadamag ko anatay kanon ni Don Juan. Ay na, agpapaarayat sa kanungamin ni Doña Sara. Adda tayo mat dito evacuation center. Naibusanda ka nung arod iti abasto, nanang. Saan damot ang makapan gumatang iti abastoda, talayos mo ti kalsada. Idinapan tayo dito evacuation center. Saan tayo idaan nalaglagip? Tatiam mo tayo. Kat adda amin kadakwada ti masapul da. No saan ko mga min akasjay ti ukalida. Nalabit asaan akasjay tinagbanagan ni Don Juan. Agpaiso day taan ako na yun, nanang. Ada amin kadakwada. Ngam di damot ammo ti mga asi. Saan tayo kadi amapan ijay mansyon amakilamay? Adu dagiti gagayam da ababaknang. Saan da tayo aksapulan? Mapanak namin iti balay dagiti marigrigat ang makasapul iti tulong ko, nanang. Ado ti saan ang makapan iti ospital. Kat siya kun ti mapan iti ayandan. Kasano na ito yan, Juan. Awan pa'y umay akaaruba amang kadwa kanyak dito'y mansyon. May sa ako namang banbantay iti bangkay mo. Awan matagiti kagayem taababak nang tamakumikumda gapo iti bagyo. No saan ta kumaan na paidam ini? Siguro, ada kadwak amamban bantay kan kaita.
Itala nga mariknak nga awan serbiti pirakta. Tadi nagmat matulungan iti panagladingit ko iti kaawan mo. Tao nga umay mangandi nga iti masapul ko ita. Ngamkas la di damat mangag ti asog ko. Nabambanog samat ti anak ko a doktora. Aginanakamat Ay na anak ko, kanayon ka ama kumikom amapan iti nasulinak a lugar. Tapno makatulong ka dagiti masakit. Ikammet at abagim iti inana, tapno saan ka nga agsakit. Saan kayo amadanagan? Takabailak pa'y mat. Napigsaak pa'y tatang, nanang, ken narwamak itirigat. Numariknak anabanugak, iso, aginanaak. Wen anak ko. At adumatla ang timatulongam, no saan ka nga agsakit. Pudnuti ko na ni tatang mo anak ko. Ti salun at ti kapatgan, amasapol nga anadan. Nadamag ko na ipunpun kanumot ni Don Juan. Ken awan kanumot ti tao anak ipamunpon, nanang, tatang. Awan ka di ti kakabagyan da dito'y nga imay nakipunpon. Adada kanumot gayam iji abroad. Asino nga rod ti kadwa ni Dunya Sara anang ipunpon iti asawa na. Nagpatulong sa kano iti simbaan. Simbaan ngan atin ang tulong ken kuana. Naimbaglakit din taadda dagiti taga-simbaan at imulong kan kuana. Nagasat pa'y laeng taam mo na tinagkamangan na. No dagiti tattao ditoy, nakayakay da kadakwada, gapu iti mading aramid da idi, nanang. Ay, gapumatlaeng iti aramid da. At dalabasit apagkamalyan ti trabahador da. Ikatandan. Dayjay tirigat na tatang. Kasla kada tayo. Inikat da kayo mat. Ay, saan laada tayo ti inikat da anak ko? Ado tayo. Puno ka di dyan nadamag ko. Amang ipatakder da kano iti pagagasan dito'y lugar tayo. Wen tatang, iti kabiitan ka no apanawan. Ay naimbag man. Adayo tayo ngamin iti ospital. Iso amarigatan tayo no kasjay nga addag sakit. Sigurado nga rod amay saka nga alaan da amang ngagas anak ko. Agpaiso day tatang. Tasyak laeng mo ti doktor dito'y lugar tayo. Nagsaya atin anak ko. Saan kan amarigatan amapan ijay lugar dagiti masakit? Tadan klinik apapananda. Saan kon to apilyan ti tulungak? No di ka tulungak amin a tao, nanang. Amin ang makasapol iti tulong ko. Saan ko apaidaman? Kasta ti rumbang anak ko. Tano saan mo atulungan dagiti napanglaw? Di tay amo no datay tumot ti agkasapulan iti uti na. Agpaiso day tananang. Iso at tulungak amin nga agkasapulan iti tulong dito'y lugar tayo. Uray na panglaw, makatulong damat iti padada a tao. Saan la a kwarta ti makatulong iti tao, no di ka ti presensyada iti tiyempo ti rigat. Mapagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kadaytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.